Lumasaba lwesi muno khwesitsana musakhulu uyu niye nga bali mu meeting yewe arambisa lumasaba ngela ilist ye bibindu ayilanga ari lurungo. Era omulimo mutwela khwakanikhano tsilomo nga tsilomo tsewe tsindala khwakhutibonanga tsekhurya namwe tsekhubwoni nenga niye atsikanikhanga salimo nishesayo ta nekhubaloma ari umukhana wowo nanu umukhwala aloma ari ise ikhwala bakhasi babili ibukhaweka imayenzi. Ebyo ndikho khu respectinga shilifa shewe ngomusakhulu lwekhuba abe wakhasi akhulumasabo era nga wasile sukanikha ninaye aloma ari ukhakanikha binapaka khukhesa bilomo mwenayo niyo wachikosa munzu ya masabe ibindu bindi kale esabe khumweshilifa esho niye ali niyo wekimisiro nikiminiongo kyeba masaba era niye abami niyo oli lukisabe lulayi nabi abe omwolawo wana nekhukanikha luzungu ta abe omwolawo wera khwimosamosa ne lumasaba ta aba alukana nabi era akana nabi khupromotinga luzungu nabi bali baba akana nabi butwera abe niye kupira ta ate abiya ta ate emotamota ta bakhola ariena ta kwafirire omundu utsire ne legacy yewe hasubire kuri munzu ya masabe naramba robanga kukanikha kuri kukana nabo omundu nayo nyarambanga niye akusabe kuri chairman wa culture council naye kana aronderere byesa abakora arambenga nararyo umundu yesibwawo tawe nenga mukosi wa nende watsire umundu musiro guga wa nende ukiri kucyalo bakiri kukuta munzu yewe gimirere kalunjerera omwoyo gwowogondekera mbali mwoyo gunyala kutambira kumasaba nga Yesu otamba ndekerese mwoyo ogwo undekere bongali ngalikire batu mazima Yesu mugosi wa chairman wese werugosi beregesu ukozesa munzu muno mumasaba muno kwabere mu batu balya mu batu zikwe wanyala baba kuhereza enzu ino paka munyanga yowesembereyo era niyawe newe kukola nameti baba werena bwayiruka kumira mapesa nameti baba nga bere Yesu ati wanende akotaniswa mulude baba musanyuwe engere buyinga bw'ebigulu kubanga mirimo gye yatanga akana nabi butwera bwesikuka butwera bwa masaba butwera bwa Uganda butwera bwa East Africa ase khutowele abeke khwamubonekho khwilukha khulasi khulanga ari watulu itsano ngawacha na sinyowa birebo sewayimanya nakhunye senanu weyaya yaya khulwasi akana akhusomese niye papa wewe nanu kuka wewe nanu kulisa akana khumanya nanuyu kale khutsuilenga khwamanya na khuri oyu yaya oyu mayi oyu senge oyu kukhu yaya abe akana bye kiminyongo nikimisiro bye bamasaba ise isomesa bindu gene bye kulekhuba niye warambiye bamasaba arambiye bamasaba kimiko kyekikali kyose ng'asubamo omusoleli bakamusakulu nasyo nasimire bakumukuka kufukisa ari yaya eze munsi yewe kubeka kuisibwa nasyo ndikhulomba inzu ya masaba nkufukise kwakanile kuba. Chairman wefwe newanende sekhwamumanya bali khumumanyila abwene ata khwanyala khwamumanya khale sinamanya wanende enyuma eyo in early 2020s okhwama awo ndomanande wanende amakhuba omundu ofa abele khuba mubuwongozi bwewe aendelee ate kuhama khwicha khu second assembly iyongozi the late Bob Mushikori wenye khumukobosekho akobolekho nga chairman nane walomana alwale mubalebe khakhwekho bandu babanakho nga bano bali akana banyala batimishakho kumilimo niyo wakhupile ese kura ese walomali mwami omali khayeme khubwami bwa chairman ingenji yamasaba natimisile. Utambile milimo nyenzi yemasaba mubulayi mwidembe uganisa era emasaba nga kuchikukopa bitu bifananga bya butambi bulayi bwesi mugosi ufananga wanende n'abandi bwe batamba kutambe bugosi buwereza bwekwiganisa kiba kibi mabi kajani batu balala mwadabulano balala bali kwiyanga kubona bati kana enzu y'emasaba eriwo lwebyo bintu biganikwa byebuswaka enzu ino kuli ni ba promoters. Arambe bulayi bamwikile bamuwa culture council chairman ate obo nibo bani sifo sirafu nabe abene bene bapointinga barambi ni khubalolela kimilimo kyabwe wolesa kimilimo kyewe awumule mulukosi. Ifefyana kalero kuliyumule bukundalo bamasaba nga bamasaba bali ano baliko kimoni babona bali ni bibibaso kalulu kiefe nga wanende mwana balondera hano mweni quarters bitu byose byebamasaba nga walonde birambisibwe biri hano ite bikulu by'amasaba Yesu umugezi mu kikoro aturamu iri hano isironi ipibi ya Yesu amasaba niyo iri hano security yose Yesu muri kubona iri hano kali wenga wabitiye gitulozezezezi ubu uri kutabula mu masaba yezano niho hari bitu mukadalanda bituloda nolwekyo nga ali kupi kumala ndikukubira mulanga mwesi bamasaba uli na kinu uli naki magesi gesi muli ninako gosi obuli kuloma notikina yezano obuli nikira iletano obuli kugana kumanya kina yezano ukalirira bituloda yezano ano headquarters yefe giliano nguli niga magesi gikung'ona bumasaba bakukula bamasaba yeza kuliano ngugana kuchusa mu bumasaba yezano yeza kukolera adwe yeza kuolesane inyangini bali kulikwiteba nakatari ninanye sesenenzera anonga baloma bati gini nigiri anokira tuze kutambisa kale nga mwabone tambisa godosi munji yake biri mu constitution nga baloma bati anonga ulikaya ano gakunanyalisa masaba bula I problem ni ibi nga beiriyo yezano kukagari kagira gituroda nga beyo wayomba n'umugenzi mushikori ununo wagabyalire isisi kakuyomba kono omuntu da neko nayomba ni nawe. Ngezano nolwekyo bibule kukawuliraga keng'ambo kwabitagira hili naira kuli batu bako kugeneka iseseni kuganikira ano.